Oota, missä teet mulle? Teen sulle uut tehnikat, millä nimi on MUSH. Se on Vidal Sassooni uusi tehnikka. Tuligi 14,5, mitmes 7-8 klass. Ja käisin ema labis juuksurisalongis, koristasin, pesin nõusi, segasin värve. Muidugi tema kamandamise peale, millised värve tuleb segada. Ja niimoodi kuskil pool aastat töötasin peale kool. Siis mõtlesin üks päev, et prooviks ka äkki midagi huvitavat teha. Ja võtsin sugulase ette ja lõikasin tal 3 tundi lõikast. See on päris kaua tegelikult, ma mõtlesin, et ei, see on ikka väga raske töö, sest no, õlad väsivad ära. See läkski niimoodi, et siis mõtlesin, et ei, ma ei viitsi juuksuri ametit teha, sest noh, kuna õlad hakkasid väsima, vaata fööni hoidma, sest väike poiss, kui raske hoida tegelikult fööni niimoodi terve kuivatuse ajal, niimoodi. Kogu aeg püsti, selg väsis, hakkas väsima, et mõtlesin, et noh, kuidagi ei raske töö. Muidugi ma proovisin ehitust pärast teha, aga noh, ikka vahepeal vaata lõikasid ikka juuksed, sest no sugulane ütles, et noh, et vaata, Kärmel lõikas mul juuksed, ooh, et ma tahan ka vaata. Ja siis niimoodi ta läkski kõik klassivennad, seal klassivad, kes olid koolis, kõik said teada, et ma vaata proovisin seda natuke teha ja hakkasid käima niimoodi tasapise. Siis alustasin ka vaikselt niimoodi. Siis 17 läksin esimest korda võistlustele. Et käisid seal talendi jahis, et kuidas sa sattusid sinna üldse? Sattusin niimoodi, et istusin kodus, vaatasin telekat ja nägin, et on tulemas uus talendi jaht. Mõtlesin siis, et noh, et eelmine aasta ma ei näinud mitte midagi sellist, mida näiteks mina võiksin teha. Et ma mõtlen just, et juukse lõikust mingi aja peale kiiresti teha. Ja. Mis sa praegult teid Richardile? Ma küsin kõigepealt vahele, et Richard, kuhu su juuksed said, et seal saates oli sul neid märksa rohkem? No kindlasti oli rohkem, ma lihtsalt otsustasin muuta oma stiili, kuna mul on lihtsalt sõber juuksur ja mul on see võimalus teha, seda teha päris tihti. Et ei pea olema üks luine kogu aeg, ütleme nii, et väike vahe. Sa ei olegi enam Eesti Tiima Bilan, kes sa nüüd oled? No ma olen Eesti Richard Shaumian. Okei, okay, aga räägi nüüd, mis sa talle täna siia juurde teed, et tal on päris lühikesed juuksed. Et täna ongi, et just paljud mõtlevad, et ei olegi võimalik teha midagi selliste lühikeste juuste peale, aga no näed, me võtame tal teeme selle täpsema piirjoone, et see oleks nagu ilusam ja pärast puhastame ilusti šrittiga ära ja et teeme tal laontke suuremaks muidu ja siis teeme talle väikse joonistuse siia külje peale, mis oleks väga efektselt näeks välja, kuna tal on tumedad juuksed ja praegat on veel nahk ise hele ja seda oleks päris hästi näha.